Les Fées, un conte de Charles Perrault. The Fairies, a tale by Charles Perrault. Il était une fois une veuve qui avait 2 filles. L'aînée lui ressemblait si fort d'humeur et de visage que qui la voyait, voyait la mère. Once upon a time, there was a widow who had 2 daughters. The eldest resembled her so much in temperament and face that whoever saw her saw the mother. Elles étaient toutes 2 si désagréables et si orgueilleuses qu'on ne pouvait vivre avec elles. They were both so disagreeable and so proud that one could not live with them. La cadette était le vrai portrait de son père pour la douceur et l'honnêteté. The younger daughter was the true mate of her father in gentleness and honesty. Comme on aime naturellement son semblable, cette mère était folle de sa fille aînée et en même temps, elle avait une aversion effroyable pour la cadette. As one naturally loves one's fellow man, this mother was mad about her eldest daughter and, at the same time, had a terrible aversion to the younger sister. Elle la faisait manger à la cuisine et travailler sans cesse. She made her eat in the kitchen and work constantly. Il fallait, entre autres choses, que cette pauvre enfant allât 2 fois le jour puiser de l'eau à une grande demi-lieue du logis. Among other things, this poor child had to go twice a day to draw water out a league from the house. Et qu'elle en rapporta plein une grande cruche. And that she would bring back a large jug full of it. Un jour, qu'elle était à cette fontaine, il vint à elle une pauvre femme qui la pria de lui donner à boire. One day, when she was at this fountain, a poor woman came to her and begged her to give her something to drink. Oui, da, ma bonne mère, lui dit la jeune fille. Yes, indeed, my good mother, said the young girl. Et, rinçant aussitôt sa cruche, elle puisa de l'eau au plus bel endroit de la fontaine et la lui présenta. And, immediately rinsing her pitcher, she drew water from the most beautiful spot of the fountain and presented it to her. Soutenant toujours la cruche afin qu'elle bût plus aisément. Always supporting the jug so that she drinks more easily. La bonne femme ayant bu lui dit. The good woman, having drunk, said to her, Vous êtes si bonne et si honnête que je ne puis m'empêcher de vous faire un don. You are so good and so honest that I cannot help but give you a gift. Car c'était une fée qui avait pris la forme d'une pauvre femme de village pour voir jusqu'où irait l'honnêteté de cette jeune fille. For it was a fairy who had taken the form of a poor village woman to see how far the honesty of this young girl would go. Je vous donne pour don, poursuivit la fée, qu'à chaque parole que vous direz, il vous sortira de la bouche ou une fleur ou une pierre précieuse. I give you as a gift, continued the fairy, that for every word you speak, either a flower or a precious stone will come out of your mouth. Lorsque cette fille arriva au logis, sa mère la gronda de revenir si tard de la fontaine. When this girl arrived home,
Her mother scolded her for returning so late from the fountain. Je vous demande pardon, ma mère, dit cette pauvre fille, d'avoir tardé si longtemps. I beg your pardon, mother, said the poor girl, for having delayed so long. Et, en disant ces mots, il lui sortit de la bouche 2 roses, 2 perles et 2 gros diamants. And, saying these words, 2 roses, 2 pearls, and 2 large diamonds came out of her mouth. Que vois-je là? Dit sa mère tout étonnée. Je crois qu'il lui sort de la bouche des perles et des diamants. D'où vient cela, ma fille? What do I see here? Said her mother, quite astonished. I think pearls and diamonds are coming out of her mouth. Where does this come from, my daughter? Ce fut là la première fois qu'elle appela sa fille. This was the first time she called her daughter. La pauvre enfant lui raconta naïvement tout ce qui lui était arrivé, non sans jeter une infinité de diamants. The poor girl naively told her everything that had happened to her, not without throwing an infinite number of diamonds. Vraiment? Dit la mère. Il faut que j'y envoie ma fille. Really? Said the mother. I must send my daughter there. Tenez, Fanchon, voyez ce qui sort de la bouche de votre sœur quand elle parle. Ne seriez-vous pas bien aise d'avoir le même don? Look, Fanchon, see what comes out of your sister's mouth when she speaks. Wouldn't you be glad to have the same gift? Vous n'avez qu'à aller puiser de l'eau à la fontaine et, quand une pauvre femme vous demandera à boire, lui en donner bien honnêtement. You only have to go and draw water from the fountain, and when a poor woman asks you for a drink, give her some honestly. Il me ferait beau voir, répondit la brutale. Aller à la fontaine? It would be a fine sight for me, replied the brutal woman. To go to the fountain? Je veux que vous y alliez, reprit la mère, et tout à l'heure. I want you to go there, the mother continued, and very soon. Elle y alla, mais toujours en grondant. She went, but still grumbling. Elle prit le plus beau flacon d'argent qui fut dans le logis. She took the most beautiful silver bottle that was in the house. Elle ne fut pas plutôt arrivée à la fontaine qu'elle vit sortir du bois une dame magnifiquement vêtue qui vint lui demander à boire. She had no sooner arrived at the fountain than she saw a magnificently dressed lady come out of the woods and ask her for a drink. C'était la même fée qui avait apparu à sa sœur, mais qui avait pris l'air et les habits d'une princesse. It was the same fairy who had appeared to her sister, but who had taken on the air and clothes of a princess. Pour voir jusqu'où irait la malhonnêteté de cette fille. To see how far this cursed dishonesty would go. Est-ce que je suis venue ici, lui dit cette brutale orgueilleuse, pour vous donner à boire? Did I come here, said that proud brute, to give you something to drink? Justement, j'ai apporté un flacon d'argent tout exprès pour donner à boire à madame. I just brought a silver flask especially to give madame a drink. J'en suis d'avis. Buvez à même si vous voulez. I agree. Drink straight from it if you want. Vous n'êtes guère honnête, reprit la fée
sans se mettre en colère. You are wholly honest, replied the fairy, without getting angry. Eh bien, puisque vous êtes si peu obligeante, je vous donne pour don qu'à chaque parole que vous direz, il vous sortira de la bouche ou un serpent ou un crapaud. Well then, since you are so unkind, I give you the gift that for every word you speak, either a snake or a toad will come out of your mouth. Dès que sa mère l'aperçut, elle lui cria « Eh bien, ma fille !» As soon as her mother saw her, she called out to her « Well, my daughter !» Eh bien, ma mère, lui répondit la brutale en jetant 2 vipères et 2 crapauds. Well, my mother, replied the brutal woman, throwing 2 vipers and 2 toads. Oh ciel, s'écria la mère, que vois-je là? C'est sa sœur qui en est cause, elle me le paiera. Oh heavens, cried the mother, what do I see here? It's her sister who is the cause of it. She will pay me for it. Et aussitôt, elle courut pour la battre. And immediately she ran to beat her. La pauvre enfant s'enfuit et alla se sauver dans la forêt prochaine. The poor child ran away and went to save herself in the nearby forest. Le fils du roi, qui revenait de la chasse, la rencontra et, la voyant si triste, lui demanda ce qu'elle faisait là, toute seule, et ce qu'elle avait à pleurer. The king's son, who was returning from hunting, met her, and seeing her so sad, asked her what she was doing there all alone and what she had to cry about. « Hélas, monsieur, c'est ma mère qui m'a chassée du logis. »« Alas, sir, it was my mother who chased me out of the house. » Le fils du roi, qui vit sortir de sa bouche 5 aussi perles et autant de diamants, la pria de lui dire d'où cela lui venait. The king's son, who saw 5 or 6 pearls and as many diamonds coming out of her mouth, asked her to tell him where they came from. Elle lui conta toute son aventure. She told him her whole adventure. Le fils du roi, considérant qu'un tel don valait mieux que tout ce qu'on pouvait donner en mariage à une autre, l'emmena au palais du roi son père, où il l'épousa. The king's son, considering that such a gift was worth more than anything that could be given in marriage to another, took her to the palace of her father the king, where he married her. Pour sa sœur, elle se fit tant haïr que sa propre mère la chassa de chez elle. For her sister's sake, she made herself so hated that her own mother drove her out of her home. Et la malheureuse, après avoir bien couru sans trouver personne qui voulût la recevoir, alla mourir au coin d'un bois. And the unfortunate woman, after having run around without finding anyone who wanted to take her in, went to die at the edge of a wood.